El bruxismo es el hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes sin un propósito funcional. Puede ocurrir durante el día o mientras duermes, pudiendo causar desgaste dental, dolor en la mandíbula, dolores de cabeza y tensión muscular, con diferentes niveles de intensidad. Por eso, cada caso requiere una evaluación y manejo individualizado. Para obtener una buena salud bucal, no olvides seguirnos. Somos Odontoestomatológica, especialistas en tu cuidado oral.